Ulit. Next, Juan. Next, Juan. Tapos na Sid. Next. Jack and Boy! Jack and Boy! Yan, mahamot. Kalabang ka na! Babalos? Siya, ibig sabihin niya, kadyakin po yung pala ninyo. Ay, shit. Maybe uli. Are. Rimat. Teka, sandali. Rimat yan. Round 1. Rimat yan, rimat. Pwesto. Rimat mo. Ninyo, sige, naglalagay pa sila yung dadaya daw. Oo, sige. Buti malaman mo na. Kay Ronyo tayo, Ron!